Momamedi dumela hohle mo o mametseng ena phera ya phutsalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM o le hona teng. Ke nako ya hora ya ditaba ena ho mo Africa FM. Lebitso la ka ke Mmakerabetswe Ntsholo wa Mokoena. Ke tlo balla ditaba tse tla latolwa ke moqapollo wa tsona mo re utlwang ka beng ba tsona. Ke simolla ditaba tsena ka bohashana ba tsona. Basotho ba phelang Natala ba re mmuso o fetole moemedi wa Lesotho KwaZulu-Natal. Letona la temo le tla tswa puo ka diphoofolo tsa Basotho tse mothating wa ho fantiswa Afrika Borwa. Moqhobi wa Lephele o nyamellwa ke moeti ka mohlolo ka koloing Maseru. Ditaba ka botlalo. Basotho ba sebetsang Mandeni Thekong Afrika Borwa ba tswela pele ho lla ka tshotlo ye ba etsetswang ke sepolesa sa moo. Hoja ba ena le ditokomane tsa molao tsa tshebetso. Ba re tharollo ya moshwelella ba dumela e le bokena dipakeng ba mmuso wa Lesotho le ho fetolwa ha moemedi wa naha ena profenseng eo. Tlala hoka thuso Dlamini. Letona la temo le lebeletswe ho tswa puo ka lekgotleng la setjhaba ka diphoofolo tsa Basotho tseo e sale di tshwarwa mapolasing Qwaqwa Afrika Borwa. Le ho sokola ha Basotho ka manyolo a rekiswang ka theko e hodimo papisong le se phatlaladitsweng ke lekala ka lapeng la beke ena. Ebang polelo ya letona Thabo Mofosi e sa kgodise ka methati e senyenkilwe ho lata diphoofolo tseo. Le ha bola ditaba le fumane ka ba haufi le tsona hore beke ena e ka nna ya kodumela di se di fantisitswe moo moahi wa Bobatsi ha moeketsane mokgotlong a lokelang ho ya lefella dikgomo tsa hae tse 2 dikete tse ka hodimo ho 10. Tlala hoka Serame Tau. Lelapa la Ratalane le Semonkong Boreipala Hatebesi Maseru e ka Maloting le ga le saletswile ka magalo ho batla morao wa lona Raupa Ratalane yeo e sale a lenyamella ka la bosupa la ha kgwedi ena e ne hlola matsatsi a 9 a ne ile ba shemaneng hona Hatebesi e tswa mo le neng le hopola hore le ka mo fumana teng le teile kalalang. Sware sa hae mong hadi letsatsi moje o re le hoja e le hona ba kentseng nko fatshe ho utlwahala ho bile le qwaketsano mme ba se ba tshoha hore e sebe bao ba ile ba menahana le mehlala ho busetsa molamu sefateng. Tlala hoka Mmakerabetswe Ntsholo. Ho sa le jwalo mong hadi Sello Molorane wa Thaba Bosiu ha Sofonia Maseru o re ntatae o monyamelletse ba le Rustenburg Zeza Afrika Borwa moo a neng a ilo lokisetsa ho fumana ditsene tsa hae tse saletseng morafong mme nakong eo ba itukisetsang ho isa masapo ho beng o ile a bonahala a fapana hloho ya ba ke ho nyamela ha hae. Tlala hoka Serame Tau. Karolo ya baitshukudi ba hlwekisang ka hare ho toropo ya Maseru e sebakwa ka ho se lefshwe naepene ya yona ke lekgotla la motsemoholo Maseru MCC ho tloha kgweding ya August monongwaha. Ya buileng lebitsong la bona o re karabo ya mmasepala ke hore ha ana tjhelete ka hona ba ngongorehile hobane ba ya ba lebile nakong ya Keresemese moo bana ba hlokang diaparo le ho phetha mabaka a mang a malapa a bona. Diteko tsa lehoko la ditaba o fumana hore na mmasepala o fela kolota basebetsi bana ha di atleha hobane a batla mabitso a bona jwale ba kopile hore a patwe. Tlala hoka Mphonto. O mametse phera ya phutsalatso Afrika, phutsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Africa FM ya Mauba, ya Maubane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Monghadi Molahlehi Hlabathi, moqhobi wa Lephele o re moeti eo a ileng mo palamisa ha Thetsane ho seng halapele la beke ena o manyameletse ka mohlolo mme o hlokometse sena nakong eo a neng a botsa hore na ba theoha ho kae. O re ona a ile a palamisa mosadi pele ha kena wa bobedi ka mora moo ha kena monna boraro ba dutse setulong se ka morao nakong eo a botsang hore na bomme ba theoha ho kae. Ha rabela monna a re o palame a le mong ha hona batho ba bang ka morao. Tlala hoka thuso Dlamini. O se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Africa FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya ha ho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Tsa dipapadi. Marwala FC ya mohetse jeresi ya ho bapala ya lehae le ya tsamao ho ya nngwe ya dikgwebo ka la botshelela beke e fetileng Maqhaka Beria
boteng ba letona la dipapadi motlatsi Maqelepo ya faneng ka tshepiso ya ho thusa sehlopha le hoja a sa bolela hore na neng ho sa le jwalo motlatsi wa mokwetlisi Monghadi Lerato Mokgeba ke yana ya ntseng a tshwere ha komiti e santse e kentse nko fatshe ho batla mokwetlisi hobane ba arohane le yena Kenny Mohwanyane ya sengale ka ho Diodi FC e le motlatsi wa mokwetlisi. Marwala FC e hlaha boemong ba 15 le kinye kgolo ho rialo phala ya sehlopha Monghadi re lebohile Thedimwane tlaleho ka Majara Moshweshwe. Mokgatlo wa dithuthuthu Lesotho o tla tshwara ditlhodisano tsa mojao wa bompodi ba lefatshe wa dithuthuthu Roof of Africa ho simolla ka Laboraro la beke ena ka Monyakwe ha ka Labone e tla ba ditlhodisano tse tla fihla pheletsong ha kgwedi ena e hlola matsatsi a 22 ho rialo phala ya mokgatlo Monghadi Lehlonolo Taele o re mojaho o tla tloha ha lekete ho ya fihla Roma ha le ba mang mme ho lebeletswe dipalami tse 395 ho tswa dinaheng tse 16 tse akgang UK, China, Spain, Kenya, Afrika Borwa le tse ding tse ngata. O re dipapadi tsena di tlile ho disa moruo ka ha baitshukudi ba tla tloha ba kiba ka bohashana ha matlo a kamohelo ya baeti a tlilo tlala ho ka Zelongisele Bankinyama. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Africa FM diterekeng. Mokhanselara wa Hammakwedi Bothabo Theore setjhaba sa dikgahleng se tswile letsholo ho batlana le mohlankana wa dikgahleng ha Neo seterekeng seo ya nkilweng ke noka ya Mohokare a ne a re wa etshela ka la bosupa la beke e fetileng. Monghadi Tshepo Makara o re mohlankana ya dilemo di 20 ya disetsang mapolasing o ne a tswela ta lebese motebong ho ya hae ha tla hlahelwa ke sena mme o ntse a eso fumanwe tlaleho ka Tshitjanyane Dianye. Mashabana Hlobosi wa Thabana Morena Madumeng Mafeteng o re le bohaputselatso ena ho menahane ke ka yona a tsibileng hore mora wa hae yaneng a ile ditshebeletsong tsa bukana ya ho yeta le Dibhola Fanroy o thotswe kolo a nwisitswe dithethefatsi ke batho ba sa tsejeng ka la botshelela la beke e fetileng mme o re o ntse a hlaphohelwa ya ileng a hlaba mokgosi Monghadi Tefo Matima wa kolo ha mohlalefi o re mohlankana o ile a fumanwa ke banna ba neng ba tsamaya ka coastera mme mapolesa a ile a fihla a mohloma dipotso di se kae a nto mo nkela setsing sa bophelo tlaleho ka Tshidiso Thulo. Morena wa Foka Mosotho Madiba Matsho le Ribe o re monna le mosadi ba motse o ba fumana ba timelletse ka tlung ha bona ba sena maqeba ho sa bonahale ekaba ba ne ba hlasetswe ka la bosupa la beke e fetileng. Morena Ntsopa Mokojo o re pelelo ke hore e ka ba tjhefu kapa ebe ba hahlametswe ke se itseng ka ha bana ba neng ba robetse ka ntlong e nngwe ba ntse ba phetse hantle empa tlaleho ya tlhahlobo ya ka mora lefu ke yona e seng e tla supa se etsahetseng. Bafu ba ile ba phuthwa ke sepolesa ho se isa polokelong ya bafu tlaleho ka Tshitjanyane Dianye. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Nikia Kgaolo ya Bonete mana ya bohlano. Momamedi ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Basotho ba phelang Natala ba re mmuso o fetole moemedi wa Lesotho KZN. Letona la temo le tla tswa puo ka diphoofolo tsa Basotho tse mothating wa ho fantiswa Afrika Borwa. Monqhobi wa Lephele o nyamellwa ke moeti ka mohlolo ka koloing Maseru. Memento Homo Sig Transit Gloria Mundi Exaltate Deo. Hai phaphathwe ho latela moqapollo wa tsona mo ratlang ho utlwa ka beng ba tsona.
ntate ke letsa ke le mona mo Afrika re tlo tla re bua moyeng a kere o tlo re fatsa morao wa kere oho ntate ke ntate mang ntate Mokgethi Mokone hona mo ntse Basotho ba tshwere a kere lekgotle mo tla bo so re fa le hore na haeba ho so a tlotse ho a tlotse jwang Honda ho lokile re moyeng ho tla bo so o re fa tsona moyeng o tshwara jalo se ka ba kwana o so connectile e se sharp Mamelo Afrika metsotso e 14 pele ho hora ya bobedi re se re kena moqapollong wa ditaba tse sa tswa balakwano mme he hara tsona re utlwile hore Basotho ba sebetsang Mandeni Thekong Afrika Borwa ba tswela pele ho lla ka tshotlo ye ba etsetswang ke sepolesa sa moo ho ja ba ena le ditokomane tsa molao tsa tshebetso Mamedi ke tla ke buisana le e monghadi Mokgethi Mokone ya hona mono le khotleng a ke a tlo re fatsa morao re utlwe ka ena hore na ditaba ka mono di ntse di tsamaya jwang e re ke bona ka nqena ho ja re se re utlwile hore e ka ho se hona le Mosotho ya seng a hlotswe ka mono dikgwedi tse 4 o tla re fa hore na Mosotho yeno ke monna ka ba ke mosadi le hore na o a hlotswe dikgwedi tseo tse 4 e le hobane ho thweng ka hlolo e reng re ke etse tsena Mamedi ke o fe yena Ntate Mokgethi Tate ke o amohela phutseletsong ya Afrika ho renya ditaba ka jeno ha ke le boemo wa ke dimedisele go bua ka me bohle ba Mahola FM ya ntate ya nne Ntate a ko re fe tsa morao ka mono ka Thekong Afrika Borwa hore na ke dife ya nne wa ka re bile ka kwana ka lekgotleng ka jeno o tla sheba gona ke Basotho ba hlaelang ka pela lekgotla go etsahalang ka bona ka jeno Basotho ba ntse ba hlaha ka nnete ka pela lekgotla ka tsela e ke go sena letho le buang dipakeng tsa bona hore na ho tlameha ho etsa le jwang ba ntse ba ile ba bitswa fela hore wena o tla go tla kgwedi e tlang ka dikana wena o tla beke e tlang ka dikana ha hona letho le buang ka nnete hore na ha o tla bekeng e tlang ke hobaneng ha ho bue ha hona mabaka e ba fuang nna ka hobane ke etsahalang ke gore Basotho bana boholo ba bona ba ntse ba tshwere ditokomane hobane ho na le tokomane mona ho thwe ke waiver waiver enana Basotho ba e tshwere le di-passport tsa bona ka nnete bohle ba ntseng mahla ka pela ka lebokoseng ba di tshwere di le jwalo ha hona letho le buang go tloha mono ke bone ba batla go ke ba ka check-a di-passport tsa bona e ba batla go ke ba ka ba molato hobane di-passport di jire matsatsi dibukana tsa ho yeta ya nne wa ya ntate empa ka nnete ha ba dumellana le taba eno ka go tseba hore waiver e ntse tshwana le work permit ha hona mo di work permit o etsang mme motho a nang le tokomane eno jwalo ha a sa ja matsatsi ya ntate jwale ke mono mo bana etseng ka nnete ba sa dumele molato le bona ba ka nnete ha bana molato ba ntse ba tshitshisa jwalo hana jwale ba ne ba hlahile kgotla ka jeno ba ba ma fuwe teki ya di 24 letsatsi le la 24 ya ntate ya no ba bang 27 jwale hona le mme a le mo a hojeng yana ke bone ka itse hona sena tokomane ho hang yana o a hojeng kgwedi tse 4 a le tshangane tsenne
mme wa o yena o a tlhotswe dikgwedi tse 4 hobane jwale ho fumanwa a bile a sena tokomane kapa bukana ya ho yeta e jwalo mme wa ya ntate jwale ye nngwe e bohloko ka ho fetisisa ka ga sebaka sena se re le ho sona re tla re nketse batho bana dijo dijo di a hanwa mona re kgutla le tsona di le jwalo ene batho bane ha ba hlape ya ntate gore le hana jwale tjena ke bua le wena ba ntse ba eme ka dishakase ke tsena monana di tletse mahobe metoho ka nnete maponesa a di hana ba re dijo tseno ha di kene ho hang go tloha mono ntho tse ka kenang mona ke tseno tse hlapang tse le tsona neneng ba tlabe ba hanela ka tsona ha ba bana ka tsona ya ntate nna jwale ha ile moo ho hanwa ha ba isetswa dijo ba fetjwa ka moo ha ke tsebe na a ja ka mogana go ita mme wa ya ntate goba ane ke ne ke mametse mongwe wa batshwaruwa rano hana jwale hoseng ha ba ne ba godisetswa ka sele e ba jwale batho ba ileng dijo ba ne ba re ba banele gore maponesa ano a hanne ka nnete ka utlwa batshwaruwa bano ba omana ba ka mona ha re hlape empa ho gano ha re bula dijo ga ikutlwana hantle go lebeletsweng ka rona ya ntate ya mme wa Basotho bao ba tshwerweng ka moo ba ka ba kae ka palo ba ne ba le 160 160 ya mme wa ke ba kae ba keneng ke lekgotleng ka jeno ha ke ba bala mara fela ba ne ba le sehlopha hobane e ile ka hlokomela ke a hore ha o kene motho a le mong ka le bokose o tsena ba gafa ba fuwa date ba tswa ho tsena ba fuwa letsatsi hore na tla khutlaneng ba letsatsi no le ba ya ntate jwale ha o le jwalo a sa hlolo a tla khule ka letsatsi eno o tla ema a ntsa le hona ka mane ka tronkong e jwalo no ka ba khutela ka mane ka seleng ya ntate ya mme jwale o re sengwe sa o tsebe ko gona ba tlotla ba tla ka pela lekgotla bosane bona go tlotla go thweng go bona obane bosane go na le ba tlotla ka pela lekgotla ka labone go na le ba tlotla ka pela lekgotla ya ntate e le gore se re tla utlwa se ba tlhaile kgotla gore na bona ba tla hlolwa jwang kapa le bona ba tla nne ba tšhetšhiswe go thwe ba itlaleha ka letsatsi le itseng go jwalo mme wa ka go sane ke tlabentse ke le ka sebakeng sona sena ke tla lefa gore na ebe ba hlagang ka pela lekgotla go sane go thweng go bona ya ntate Basotho ba ke ba tshwerweng ho tlohaneng ba tshwerwe go tloha ka 28 ka la 28 ya mme kgwedi e fetileng ba bang ba tshwerwe ka la 29 gona kgwedi ena e fetileng ya ntate ya mme ba tshwarwa ba le mosebetsing ga ba tshwarwa ba le kantle ba tshwerwe ka ga mosebetsi ba ne ba tseba tokomane tsa bona di nepagetse di ba dumelela go ba ka ga mosebetsi ke gona mo ba ntshweng teng ba ntshwie le hoja ba ntse ba na le ditokomane jwalo go jwalo mme jwale le ha sentse ba tshwerwe jwalo ke mona vele ba ntse ho ntso tšhetšhiswa matsatsi Sotho ba tla itlaleha ka tsatsi le itseng hanyawe ha e bue ya fela ha e bue mme wa ka gobane ye mongwe ka jeno le nana e ne le kgetlo la borago a hlaga ka pela lekgotla nyewe ntse e tšhetšhiswe jwale wa tseba ye nngwe e makatsang ke ya gore ka ga Basotho ba go na le ba bang ba tla le bana le di-passport di ntse di na le matsatsi a bontshang gore o rutuelegio gabe ka kwa gabe a na le yone tokomane eno ya weifa le ba na le permit kore ba o tleletswe mmogo ka ofela ga gona bere kareng bana go thwe ba molato bana ga ba molato kore ba entswe ntho e le nngwe ka ofela ya ntate mme ke bona e ka e kare e dire re tla sotleya nako e telele mme wa ka gore ga re na boemedi ka kwano ka KwaZulu-Natal ha le na boemedi
ha re na boemedi mme wa ka hobane taba tsena di etsahetse jwalo ke hopola hore ntate wa ambassador a emetseng Basotho mona Natala ile ka bua le ena ka la 30 wa Basotho bana ba tshwere ka la 29. ntate ke mo founye the spirit mme ke bule taba ya hatelang ho yona ile na ya waiver ida ka la dua fela nke tsa hore ke gona re re tsenya ka hare ka tokomane eno ya waiver o ga ona na buena le na re ding ga bua tabeng ga ka kene gona Basotho bana go tla atla go bona a tlo fana ka thagollo e feng go ba dimela la ba ona le mo go sengeng ya ba dinga ba dina ke phoso empa o sa tsamaya go bona go emela Basotho bana le ba lokolo bonyane o tla tla a bula le bona ka moga go le ka ba tlhokomedisa mtsheno ha o re phoso ha ile phoso ntate o ne ga Basotho ba ikentse ka hare ka waiver ye o jwang yena o re waiver a se ntho ya Basotho ha bu jwale re na waiver ha e ba se ntho ya Basotho wa re dumeletse hore re etse bana re dumeletse hore re etse bana ntshena re entse Home Affairs le ka lena tsa lehae le ka lena tsa lehae mme wa ka ha ke mme a ke utlwe rena ha e ne ba se ntho re na le tokelo di ma yona re ka be re dumeletse hore be re etse ya mme wa ntate jale hodima ho le jwalo moemedi eno wa Lesotho o sitwa o ratle ka thagollo gore na bonyane he ha ka ga le tlwele se ka la sebedisa letswe ka lefele galo ke ne go ya bua ka taba ya special permit hore Basotho ba ye ho yena ba le special permit go ga go tsa go na special permit go se etsa mabapi le ba le go yena ka di taba ya gore ga o ke December batho ba ya hae ba ya ba le special permit la ba di passport o di jele mazazi go go ma se ba di hlahisa ntate ya nna e le gore ka jalo ntate Mokgethi Mokone o boela o hlabusela tsonyena o ipiletsa ho mmuso hore mmuso o fetole moemedi wa Lesotho KwaZulu-Natal e ba mme wa ka se re Basotho ba tshwenyehileng haholo ka moemedi wa rona ka kwano ka KwaZulu-Natal ana bohlokwa ka pela Basotho ka nnete Basotho ba sotle ntse le teng ke ya kana moemedi wa e ka le dinku tse lahlehileng ka re go ngutila hlahile mme wa ntate hele Tada Mokone re tla boela re hokahana ntate hore re utlwa hore na hosane e tla ba dife ho fihlela ge ka uka Basotho bana he ba hlahile ka ofela ka lekgotleng mono ntate le bona taba tsena di tla tsamaya jwang ha ona bothata mme wa ka ke ntse ke fumaneha kwano le kala 20 tabeng tse ke le kwano ba nona le Basotho ba ba matla ba hlaha ka pela lekgotla e se tabeng tse ke le ka sebakeng sona seno ntate ya nna re lebetse nako ya hao ntate o buisana le gona kwano ho renya ditaba ka jeno re tla boela re bua ha morao le nna ke le buile haholo mme wa ka se ke ne ke dimela taba tsa gona ntse di tla khueng enana a tshika nnete sello sa gona se tla ke se utlwala ba tja tswa khoa ena ka nnete ke khoa e kgolo haholo e mamelang ke Basotho ba bangata ka tsela e kgethehileng ebile ke a tseba ditaba tsa gona ha di tsa hlahella ho yona a di felele fela ka nnete ntate ya nna wa re ya lebohana ntate Mokone ke le buile mme wa ka le le tshaba le monana ha o be jwalo ntate ntate mamelo ma Afrika ke tseo he ditaba tsa Basotho ba leng seboko haholo ka mane ka Natala ba seboko ka hore le moemedi wa Lesotho naheng eno fela bona moemedi wa Afrika ke mathata fela mme ba se ba ipiletsa le ho mmuso hore ke o fetole moemedi wa Lesotho Natala ka ha boteng ba hae ka mo tshwana le ha le siyo boteng ba hae ho tshwana le ha le siyo ha ba thusi ka letho ha ba ya ho yena balla o supa diphoso tseo a sa batlang ka thagollo fela hore na bonyane hata ba tle jwalo ho ka etsahala jwang mme he ntate Mokone sa hlalositse hore ke mosadi ya le monya a hlotsweng ka jano mme yena o fumanwe a sena ditokomane ona sena bukana ya ho yeta a sena ditokomane tsa ho sebetsa naheng eno mme wa hlotswe dikgwedi tse 4 tjhankaneng ha ba bang ba ntse ba bolellwa fela hore wena o tlo khutle ka letsatsi le itseng wena o tlo khutle ka letsatsi le itseng
le ba ntse ba khutlela ditlamong ba khutla ditlamong tsa sepolesa ho sotla tsebahala ha ba se ba hlahile mamedi hore na bona jwalo ka ha ntate a hlalosa hore bana di ditokomane tse felletseng tsa ho bana henyeno le ho sebetsa teng empa ba tshwerwe mme hore bile ba ntshitswe ka hare ho mosebetsi ba tshwarwa jwalo bana le ditokomane ba ntse ba tshwerwe ha ba kgone ho sebetsa ha ba kgone ho nwa ditlhare ha ba je ha ba iseditswe dijo ho thwe di khutle ha ba dumelle hore ba di siye mapolesa a hana ho di amohela a re ba khutle le tsona ntweo e amohelwang fela ke dintho tse hlapang le teng o re ha se ka tsela e hlileng e lokolohileng kapa e bonahalang ke bothata fela ba Basotho na mamedi wa Maafrika ba tshwerweng ka mono ka naheng eno ba ntse ba kopana le bothata letsatsi le leng le le leng ke dumela hore ditaba tsena Mokoena o santsa hlophela go tla bua le khatla di utlwa hore nya bone mane ho Majalefa Lesotho a se a dinkile ka lehlakore le lengwana mamedi wa Maafrika ntate Majara Moshweshwe o tla hlopha ka tsela engwe hore a tla di ntshetse pele a se a bua le lehlakore le leng hodima tsona hodima hloho ra ke ya bobedi ke feta dipapatsong ke tla khutla ke mejolo ya ngaka mo senje le beletso ke tla ukwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolella ona ho etsana eng mo please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo Qoba tse kang tsona tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account ho bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra setla ka lwetse e thwasitse ha re ntsheng mehoma re ye masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsebeng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho 6 ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao ke bone o etsa ntho Holbeck na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ha ke utlwe Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane nahana fela ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela 100,000 maloti eo o tla elefa dikgwedi tse tharo ho isa ho tse 24 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 2 ha hona letho 4 Express Credit money when you need it. He monna mashoto ha ke mona le khane ke bile ho ke lona etse monna boleki o etsa la tlo ka tsona mo jana go ngwana ka a ko bone khobo ya ngwana ngwana e hudile ha ka ebe o gotse ka eng ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naha ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ka ne ipapitsitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boebedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao ya ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM sealemoya sa setjhaba ka setjhaba
Mamedi metsotso e mene ka mora hora ya bobedi re ntse re le ka hare ho nako ya hora ya ditaba re moqapollong wa tsona mo re di utlwang ka beng ba tsona ntse ke shaba ka mona ka ho marangrang a MRTV ba ntseng ba bohile ba ena le gona ka mono Maletsatsi Tladi o re kgotso hle Mokwena he ra tla ra sotleha ka hara naha ya boahelani e ka ba re jeleng hakale Basotho Samuel Makwai yena go kopa taba ena re ifemang mohlomphe Matshisetsa Dipolelonyathi o re o ntse a re mametse dikeledi wa Mofokeng nai o re ke sona ka bana ba borona bohloko bo bokalo tjhe o ele ba ikarabellang ba be pelonolo ho ba menwana la ihloka ya bona Palesa Liza Mauba o re ntse le hanelang hore hle re wele Afrika Borwa he ha rena ba etapele Lesotho le tena hore ha le tswa mono ntse le ilo haile mabaleng a dipolotiki hai Sesedi Mafika o mametse le ho shebella a le ka Thaba Bosiu boqate ha majara mokgorong wa khotla o ntsa bohile hora ya ditaba le hona ka teng Dimpho Maswabi o ntse le ka Ukraine Dipolelonyathi o re kanete ke mathata ka Basotho nthuseng Elizabeth Nketle o re East London mona ntse ke mametse re ke bone ha di etsa tsena jwale ha ke sa tseba Mamedi ha ke tsona ditaba tseo tsentseng di etsahalla Basotho naheng eo ka mono ka Natala Phineas ha ke tsebe hore na ha re ha e joe o e bua ipapisitse le eng empa he ha e joe Phineas Mamedi re ha le jolo ke tle ke bone he hore na re mathela kae ha ho le tjena re tla ya ka mane ka bothabothe ka mono setjhaba sa dikgahleng se tswile letsholo ho batlana le mohlankana wa Haneo hona dikgahleng mono ya nkilweng ke noka ane a re o a tshela jwale ho ntse ho batlana le yena ho nyoloswa kapa ho theoswa le noka yeno hore na be ba keke ba bona a sa hlahile ka phahlonyana mo fela mohlankana yeno e sala nkwa ke noka ka la bosupa le beke fitileng ile maobane mele ka jeno e ntse ho le patlong ya hae ba ahi ba mono ba ntse ba tswile ka magalo ho bona hore na ba kekeng ba tloha mo ba fumane letho mme ke tlo bua le mokhanselara wa Hammakwidi monghadi Tshepo Makara re tlo utlwa hore na ebe ho tloha maobane ho fihlela ka jeno ho ntse ho se letho na le ho hlalosa tse ding tsa tse tla re lebisa hore ho utlwa hore na mohlankana yeno mohlomong a ka thola dibakeng dife ha a se a nkilwe ke noka yedu o go utlwe ka nqena pele hore na ho thweng ka mona Mamedi Kgotso Dumela mme Kgotso ndate Di la ke ndate go dira se di mana bana ga wa ndela khalong hanje ndare Sneimane ke ta ke na ga na ga mana wanna le ba nne ga ndela mo dikhulu di bua phutela tsong e salo ya kae ke suthulo ba dilo ndare Sneimane on da dira ke ga ta phutela zo re ba mme wa ga hle ya ba e salo ya selemo bu anne de me a zo fela ke nna ga sele di khodisa se tsamaya ndare Sneimane ka kwa di potsa ke bana ke ra gana ke tsona ke pota phutela zo mo yana ndiko sia wa hasharanya ke bona hala ga ke sa le ke sia khonga tsa go go ke ya a go wa tota go fumana ntse re le teng ndate ke nna ja ga le ya ndate ya ja ga le ntshola ya gata ba sotho le di butsa ma fora ga fa hlenne ga tseke ndate go dona Sneimane kwa la khalong hanje sia ga ba nda ndate ko tane re thabile ha o khutlile ndate o ntso felletse a ja khutla sala nna ga bia ga ga go nka ntse ga ke tsama e khutla kwa mo ntse ke hona teng wena o tshwareile hantle ka mo leng ka teng hantle ha holo mme wa ya ndate ka teng ke ntse ke gata phutela tsala wa Sotho wa holo mme wa ka se gele bo ha ndate Sneimane a go ba tselo go ndate Sneimane ha bu ha ntsa ga na ka po ntsa re eng ya ndate ne ye bia ho hle ke phutela tsong gele bo ha hle ndate Kotwane Sneimane ka nnete ntate Mamedi Mafrika ke nate Sneimane he ona mpare fela o khutlile e sale a nyamela jwale ke o hlahile ke fetola ka mana ka ho mokgetho wa puso dibaka wa Hammakwidi bothabothe ga tlo utlwa taba tsena tsa mohlankana ye saleng a nkwa ke noka maobane hore na ebe o ntsa so fumanwe kgatelo pele e se le ha kae hore
mohlankana eo a tle a fumanwe na go sona le mekutu e entsweng gore ka nnete a tsongwe ka hara metsi ka moo a tsebe gore a inolwe kapa ba se ba phomotse bele ba teile ka lela gore re sa fumana these re tla utlwa fela ka motho a ka reng he motho ke o bonwa ka nokeng ke se ke na le ena kwano mohaleng wana mebudu wa Afrika ntate Makara khotso ntate Makara ntate re phuzela tsong ya mo Afrika nakong ya hore ya ditaba ke wa mohela ya ntate na hona le seo le se le se fumane ho fihlela jwale patlong ya mohlankana e nkulong ke nokwa ke mme ka nnete ha o so le ni fole le fumana taba e nngwe o le teng ke a go beng ke a ntse a le mangata ya ntate ka mora o ka mo bane ile a butseng go bile le pula e nang hape motimane mme ka nnete ke bone ka isi go le teng hape ya go le ke a ntse a le mangata ho ya ntate noka e monkileng hana ho tu ke noka yang ya moka ke a mohokare hona bothabothe ho ka etsahala hore ha e monka jwalo e ka molahlela ho kae ha e ile jwalo e ka molahlela dibakeng tsane tsa bohabelo o saiteng tsa mo magallane ha noka ena ke re ya thusa ho ka etsahala molahlela bohabelo le dibakeng dife tse ka tlase ka mono ya ntate jwale na ho ntse ho tswele tsholo hore mohlomong ebe ho ntse shejuwe hore na ho kekeng ha hlahala e se le skipa fela moo a bua di ba e kenya ya diaparo hobane o ntse ke kopa o fa wa mabedi ke tsalo e tsaitseng ya ntate o ya a dinka difono difono tsa hae oho mehala le tsoho ya ba o ifa ba ne mbale ka kwano ka lefuto ya ba o khutela ka polane la Afrika Borwa a dula tsa le disi tsena e ka ile la fa ditha dintlha tse hlano ditha tse hlano ya ka go nyewa tsanka kwano a ke lona le disidimo di mo metsi a ile na motho ya ba ke ha ba mai lo go tsina go e le hore o tluile ka kwana a hlile a santsa tseba go tlokena ka metsing ka nokeng a hlobola se ya diaparo kwana a kena ka metsing diaparo tsa ke ya ona sa ya ntate heli vele o na hlaha Foreisetata ya ona sa Foreisetata a thu tla hlola ke metsi jwale a ile ka yena le lebese ka nnete o ile jwalo ya ntate heli na di setsi tsa sepolesa sa Lesotho di se di le tsa fihla ka moo ka nnete ha ka wa sa fela na sepolesa sona se le sa tlalehelwa ditaba tse sepolesa di utlwe ka se tlaletse ditaba tsena hobane ka kutlwing ya motse dikolong yana ena maobane re di aga tshekisa ka hore ya tani ke ha jwale ka nnete ha go fumane tlaleho ho ya ntate Molangana yo o phela hana ka Foreisetata ka moka o phela ka moka Lesotho o phela Lesotho mona empa hona le motivo hona Foreisetata mo o a nteng a tshajela ding ba ditati ya ntate le ona mpa tshela tlisa lebese ka hae a tlisa lebese ka hae empa tshele puong ya bana ba tsang le bona ka ba tsala tsa hae ba ile ba bontsha e ka ona le thapelo ya ho ya bolong le ba tsilo la leng la maoba le o ke lona lebaka le leng le la motlama hore a utlwa hloka hore a tshelele ka kwano a thebele ha no fihla lo fihla ya ntate e le hore pele ha tshela ana tlisa mehala le tsoho ka nqena metsi ana so be mangata jolo ka hana sa khutlang ke le lebese ona ntsa tshwana e bona kgetshemela ka jwale ka nnete ka kana go yona ka le ha tla no go qetella no ka a go mo ba yeng ba bona go hlile ka ya wa mo phatani no a mo phele phanyetsa ya ndate
Ouch. Kopa tshwarelo. Ya ntate. Eya. Kgale. Tate Makara, o ka phethela ka hore ditabeng tse? Ka phethela ka hore ka nnete ke re kopa batjha kapa batho bohle hore ba se banka ba etsa diteko tsa hore ba tshela metseng haholo ha e tletse tjena. Mme kopo e ke kopang ke ya hore tikolong ena habelo le ho ya fatshe ka nnete batho ba ntseng ba le teng haufinyane eno ka nnete ba mpa ba re se mokgotsi ono re lahlehetswe ke motho ke wa buti ya dilemo tse ka matsheleng a mabedi. Mang kapa mang a ka bang a bona ntho e la etsang fela mpa re ya ntate. Eya. Tate Makara, re lebohile haholo ntate, re tshepa go tla boela go tsebisa ha ho ka ba le ho ka hlahang ka mono. Ka nnete ha o ka ba le eng kapa eng ka hang di ka le tsebisa. Ya ntate, e ka ba o fumana sa timetse kapa ho ka etsahala a fumana ntse a phela. Ha re sa matshepo a hore nnete re ka thola ntse a phela. Ya ntate. Eya. Re a leboha ntate Makara. Ke a leboha ntate. Modimo Afrika yeo ke mokgethwa wa puso ya dibaka wa Hamakwedi Bothabothe o ne re fata batseng tsa mohlankana ya nkilweng ke noka ya Mohokare o re o ne a tshela ha kena ka mono ka diphahlo le bana ke rena motho ha sa bona ka phahlonyana fela a theosa le noka mo a teng o tla fumanwa a tsotse a sena le kgwele thekeng jolo ka ha hlalosa hore ka o ba metsi ena santsa le mangata e hlile o la hlahlobola bana tseba go kena ka nokeng a tsebo hlaka ngane kgathe ha na qetella a hlahelletse ka lebaka la metsi a ileng a mohlola metsotso e le shumele metso e tsheletseng ka mora hora ya bobedi re ke bona mamedi rona ha ho le tjena re tswa le ho kae ha re ntse re le ka hare ho nako ena ya hora ya ditaba ke tswa le mona fela ke a khutla mona mashobo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona etse mona bole ke o etsa la ntho ka tsona mo jana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana e hudi ya ka ebe o rwetse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naha ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ka nnete ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boebedi diterekeng tsohle tsa lesong metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitsholo ba hao ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM sealemoya sa setjhaba ka setjhaba ha sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa etse tjhelete jwale ke fumane monolo monna le wena ke kopa le ka phutho ena hore dithekiso tsa rona di qalelletse ho nyoloha ke ka lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phuthalatso ya Moafrika se thabile hey ke lebetse PS fela re nepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le Moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe Moafrika FM mkokonono ya kgaso Mabele ba Afrika metsotso e le shumele metso e robong ka mora hora ya bobedi ha ile tjena ke o re fela ke o sehele ge ke re utlwa gona le tabeng tseo re seng re buile ka tsona ka jeno o ka reng ho tsona ka ha jwale mo ke neng ke lokela ho mathela teng ke fumana hore mamati a kwetswe e ka re ha ke dumellehe hore nka kena empa he ditaba tse ding re tla di utlwa mananong a mang a phutselatso ena re buile mona le ntate Mokgethi Mokone a ne a re fa ditaba tsa Basotho ba tshwerweng ba ntseng ba tswela pele
ho lla ka ditshotlo tseo ba di etsetswang ke sepolesa Thekong Afrika Borwa ho ja ba ena le ditokomane boholo ba bona ntate Mokono hlalositse mona hore ba na le ditokomane papisong le pele ho hane ha bane ba hlile ba tshwarwa ka bongata ba fumanwa ba sena ditokomane tse ba dumellang ho bana heng yeno le ho sebetsa teng empa bana ba tshwere morao tjena boholo ba bona bana le tsona ho le jwalo he ke mosadi ya le mong fela ya seng a hlotswe dikgwedi tse 4 ke yena fela ya fumanweng a sena ditokomane ha ba bang ka nnete a hlalosa go kaofela bana le tsona mme re tla bela re duka ditaba tsena jalo ka hare ba bang ba tshediseditswe matsatsi hore ba tle ba hlale kgotleng ka tsatsi le itseng ha nako ntse ya ganne re di fumane hore na e sa le ba bakae ba hlahileng khotla ba hlotswe jwang be bang ba lokolotswe jwang re tla duka taba tse hona mamedi empa he ba sotho ka nnete naheng eo senya habo bona ba sotlehile hona tjena bana ba Nadala ba re e se ka mmuso ona wa Lesotho o ka fetola moemedi ka ha jwale ya ntseng a le teng hona jwale ho tshwana le ha le siyo ba re ha ba thusi ka letho jwale he re sotswa bua le ka taba ya mohlankana ya nkilweng ke noka ya Mohoka re Bothabothe o ntse a batlwa le yena o tlwaetse ho tshela mono ka mehla ba utlwa hore Motebo o Freistata o ne a tshela ho tlwa tengata ka Lesotho jwale ke mo o kopane le bothata teng Americana heno mo gonya pedingwe gobong tharo le pedingwe tshelela nne go tlogana taba tsa go se re bile ka tsona he o ka reng ho tsona magale boile tanki hlobelo o re o ntse a mametse ha habo ke thupa kubu wena magale boile nna ha iso ke thupa kubu nna ha iso ke ha mathulana wena ke thupa kubu ho kae re tumetse mathafeng o re ha se khale ke hoseng ha ho lolla Basotho ba phelang Botswana hona jole ke ba KZN ebe batla utlwa ke mang Basotho ebe batla utlwa ke mang ha ho le tje mo mamedi khotso nna diae ndate mo do ibazana mo goto wa se banana ndate Phatshwane si tsara de mo khotso tsa mahaisu Kota jadi buku haiba Basotho ba na le ditokomane ba di hlokang ba phela ka thata la bahelane ka nnete dia le bona hore le bo ka mo ba bona bo bo se se ba sa mo wa Basotho ya ndati ha je go da le se ka mo ha kana mo se di ga nan le ona ka mo ya ne ba twala ya ta ni ji ga mo mo wa tan ba se ni an ta la le bo ba to ta la yo se te di Mulumu wa tinge go bona o tira ba tita le ba ba ta kwa mo go ne mona ya ndate ka ne go ga le bua ta ba to ya ha o le tita le go ba le go tinge o wa no o se ja fa ha ba na le tsara ke go man ha ona tsona wa tswa kwa la su di ka o ka ta le di ja fa ta ha ya ha ni wa ba ga na ba ga go tsira da ni go ta ni ngata fela ka mo ya ndate ka ne to di ja le ta le go ya ba ha sa mo nan ta he Khele bohanda de Phatshwane ntate Momamedi khotso ya ndadi Bona ya khotsa borwa ke re tsa botsetse bona bo sa tsemma a di ba kana go mo motho do le menahano jalo ka ho le motho sa o se le ya o tshwanetse o nahana nna ke bona ka le batho ba tshwarang ba na le ditokomane on Afrika Borwa na le ntho re batlang yona ntse e utlwile bapolitiki bana ba senang boikemelo ba ikgalalang ba re go kopanya le bona jwale ke mokgona ka batla bua setho se thata ke mokgona e ntse e etsa yona ho na le letsuka batho bano ba ka mono ka bono khatsele ba bolela hore ha se Basotho fela ba ka mono ke batho ba bo Malawi ya bang empa ba tshwarang ha bohloko ka ofisi ke bana ba Lesotho nka Lesotho hona le sethaleng kgang mona la hore batho bana ba ntse ba re kopanela Afrika Borwa ke bona ba re tselletsang nae jwale ha di qetela jere mmuso wa rona ha o ya mono ba ikutlwa hore ke banna ba tenne marijo kwahedi ha ba lo buisana le Afrika Borwa ha ba se ke monate ke matshema le batho a se ba
Ntate. Ka leboha. Re leboha ntate nnete. Mama re khotso. Ai ya kana. O bua le ntate mo ya kwa gane. Ntate molele kwa. Empa motho o ipotsa ena go bona mmuso o ntse na se bogo se sa batho ba bantseng banna ka o matshwa ka mo. O ba le bona batho ba bantseng ba tshwa. Ke bona ba khethile mmuso na. Tsa dinne mmuso ha o ja di se bogo sa batho ba. Mmuso ha o go ba me. Ha o go putla ke le go bone taba tsa batho ba na shaisa go ba ga gapela. Lena lo Tate molele kwa. Mama me di khotso. Tingala ne makia. Khotso mme. Ke mme ma ntsikila ga mona mo kwena shipisedi le rile pela botlhaboti. Mo kwena. Ke ya ka mane ka Natala. Basotho bane ka nnete ba hlikisetswang. Go rona ke a ipotsa gona motho a kgethiwa gore be moemedi wa naga ka mono na mosebetsi wa e kofi. Ka nnete mmuso a go shebe go hlokole o go setole o go bewa ya motšha nna bjene ke kgothaletsa ga ono ka isa chisman ka nnete ke a kgona ka nnete basotho ka nnete ba natla fumana ka nnete ba bolokeile ba fa manakiso jela jele ka ke madinyana makodikotwa ga ke so utlwe botlhoko wa kana ka nnete ga tsela gona ba itshukudi ba be ba nyanyana e ga madi gobane ka nako ena e be tlo ba yona nako ya go be re fumana tšhelete jale yona je re tla e fumana ka batho ba sego ba kwaletse ke a leboa nne ke a leboga mme mantshitile ga mone wa mokwena mme khotso ntate nnete ke ka o tlhaotse ka mona a nnete mme nna ke ya batho bana ba dirisente ke hole ke setrena ka ofela batho ba hodima noka ya motsa kole mona ka kutlisiwa ka kelelle ya ka ya botho ya thao a nnete sente ke mo tsena o tshetse metsi yana hangata ho ya ona tshetse hangwe fela ka le ona sa a modumela a kgathetse le batho ba metsi hana setsalle o ka tshela ona hangata ha o na le ntho mona tse tlang go motho wa phaphamale gobane le ha e ya o so ka phaphamala go ya tlase go fitlhela mo o ka thusang a sa o kgale phela re le ke ba metsi ke phela pela mme ya le bona ke a leboga ntate nnete mamedi a tseba ntate le hlolo nnete le ha re fihlisa pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ha re boela re kopane hape nakong e tlang ha monyetla o jwalo o ntse o le teng mo mamedi haebe bo monate mananehong ohle a tlang ho latela a ena phera ya phutselatso haebe e tshweu khotso